Mayna kusikuyra taytaypa qayllanpi, mayna kusikuyra Diospa qayllanpi, Diosta Corderopi matrimonio pasay, Diosta Corderopi matrimonio pasaykuy. Aleluya, Señor, gracias kachun. Aleluya, hermanos, tapukuy Ama por costumbre paso a ti, hermanos. No me quitan la ayuda, cierta. La palachi, Señor, más y cosa. Aleluya, gracias, papito. Gracias, Señor Jesucristo, Padre. Gracias, Tayta Jesucristo, amado. Señor, Jesucristo, amado Dios mío. Pinsari, yuyari, tapukuy kay hora. Último tarde tarikunchik, hermano. Señorpa mesanpi paywan kuska tiyaykunanchikpaq hinachu kachkanki. Qhawakuykuy, riqsikuykuy. Kay hora pinsari, hermano. Yuyarikuy qipapi kaqllata, qipapi kaq Diospa Churin. Qipapi kaq iñiqmasi, yuyari pinsari. Ama conforme kaychu sano kasqaykiwan. Ama conforme kaychu ñaña kasqaykiwan. Manam yachakunkichu hamuq punchawta. Maypim taykuruyta, maymanmi chayaruyta. Mientras kachkaptin pensari. Mientras tiempo kachkaptin Señorman asuykuy. Gracias, Padre Dios Santo amado. Gracias, Jesucristo Padre. Gracias, Jesucristo Señor. Kara churikunata qhawarimuy. Altarmanta hasta último banca, Señor. Imaynataraq qhawaykuwachkankiku. Imayna churikuna qallaykipi kachkan. Yachawapawan kuska kaymi sapi tiyaykunaykupaq ima. Imayna kachkaniku, Señor. Gracias, Padre de Barabajanda la Basay. Gracias, Santo Ribajimara Bajanda la Basay. Gracias, Jesucristo Santo. Señor Jesucristo, Papito. Bendiciones, hermana Rosario Quispe. Saluda desde Andahuaylas. Gracias, bendiciones. Kano churikita dayta yanapaykuy. Gracias, Dios Santo amado. Gracias, Dios Santo amado. Gracias, Padre Santo. Gracias, bendito Dios mío, Señor. Cuidado, Señor Jesucristo, Baris. Jalaya, pastores, ministros, sobre nos. Y a la pajita y Ñamana son Estados Unidos. Espiritualmente gaybaykita baykuy. Espiritualmente iñiyninta chayta sabiduría quykuy. Cristo. Instrumento abierto. Mensaje abierto. Si aún no nos sigue, hermanos, invitamos a que sigan la página. Para seguir creciendo. Bendiciones. Es una alegría llegar a casi a la mayoría de los departamentos del Perú, desde Huancavelica. Ayuday, Señor. Gracias, mi Dios Santo amado. Señor Jesucristo, mi Dios Santo. Bendiciones, hermana Mari. Se alaba mi Dios Santo amado. Kay Señor ruina vega surbayki churikunata yanapaykuy. Qampuni taytay consideraykuy. Qampuni preparaykuy taytay. Hanaq pacha qayllaykiman chayaramunanpaq. Qampa kuyakuyniyki kanqa tarirunqaraqchu. Señor manachu kanqa qayllaykiman chayaramunqa. Kay pachallapi siradudapiqa kachkan. Qayllaykipi kichaqa kusikuynin chayaramunqa. Qayllaykipi kichaqa kusikuynin chayaramunqa. Gracias, mi Dios Santo amado. Gracias, Padre amado Dios Santo Jesucristo. Gracias, Padre Dios Santo amado. Gracias, mi Dios Jesucristo Santo. Cuida, Señor. Cuida, Dios Taytallay. Pillatas taytay rimayku, yanapayku nispa. Chaynaykimanta yanapakuyqa. Gracias, Jesucristo, gracias, Papito. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, Señor Jesucristo, Papito Dios Santo. Gracias, Cristo. Toda clase de espíritu cobarde en el nombre de Jesús. Señor, salvar por En el nombre de Jesús. Suelta en el nombre de Jesús. Suelta la sangre de Cristo. En el nombre de Jesús. Ya si viene palabra de Dios con el pastor Leoncio Paco, no se lo pierda. Gracias, Jesús. Cada corazón Señor Jesucristo, mi Dios Santo. Gracias, Jesucristo, mi Dios Santo. Papá maravilloso, kaypi huñunasqa churiykunaqa. Señor Jesucristo, mi Dios Santo. Asumesta tayta yanapakiyniki kachun. Jesucristo amado taytay. Palabrayki animsawilla Asumesta taytay simintakichari. Qampuni utilizaykuy. Señor Jesucristo Padre, Papito Dios Santo amado, Jesucristo amado taytay, kuyakuq Señor Jesucristo, Jesucristo Papito lindo. Qammi baba churikipa siminta rimarinki, qammi taytay Jesucristo, cada corazonman chayaqta palabraykita maqchirinki, Señor. Gracias, Papito Jesucristo. Gracias, Señor Jesucristo, Padre. Cada Domingo Padre. también ya estaremos culminando Cada con uno nuestras horas en el estudio Señor. y fiesta Cada uno espiritual desde el viernes. Cada uno Señor. Y la siguiente semana también viene en Mollepampa, no se lo pierdan. Gracias, Papito Dios Santo. Gracias, Jesucristo. Makinchikta qarisunchik altoman hinaspa agradecikusun. Al Padre del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Papito. Hanaq pacha Señorninchikman kachun gracias. Cada uno Señorninchikwan parlaykunchik Señorninchikta qayarikunchik, hermano. Gloria a Dios. Amén. Kaykamalla ñuqawan pim dirigentinchikwan, hermano. Gracias. Y gracias, Dios taytanchikman kachun. Taytanchik bendecikuwasunchik, hermanos. Hayka taytanchikwan kusikuykunchik. Gloria a Dios, hermanos. Taytanchikman suykuspanchik mañakunchik. Yo sé que, hermanos, qalayninchik siempre escondeyakuchkanchik, siempre, hermanos, taytanchikman sinanman chayananchikpariki. Gloria al Señor Jesús. Chaynaqa, hermanos, continuacionchik kay santo cultonchikta, pasuña, hermanos, parte ofrendanchikman. Amén, hermanos. Gloria al Señor Jesús. Amaya pasakuychikchu, pero gloria a Dios. Hermanos, verdad, kaypi hermanonchikkunapas hasta unquqkunapas tarikullanku, pero taytanchik paykunata bendicichun, hermanos. Y kachun siempre ñuqanchikpaqpas, hermano, riki creeninchik, ñaqalla yachachiwachkaranchik, creenanchik yachakun, hermanos. Nuestro Dios, nuestro papá, Está acá su presencia. Icha manachu? Kaypim kachkan hermanoykuna riki. Si ñuqanchik creedinchik kay ladonchikpi papanchik sapa punchaw. Gloria a Dios. Kay partepim kachkan hermanonchik Máximo. Gloria a Dios. A ver, pasunchik hermanonchik Máximo, hermanos. Kay parte ofrendapi, hermanos. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Bueno, hermanollaykuna. Papanchikman kachun yapamanta, muy buenas tardes. Y necesitamos dos diáconos, chaylawpi, kaylawpi, porque avanzarunanchikpaq dos mantitas, hermanos. A ver, diáconos, chaylawpi y waklawchapi, porque hukllapiqa una-unaytam avanzakusunchik uram ratolla, palabratam hermanonchik willawasunchiraq. A ver, dos diáconos, mama al toque, kaynampata taytanchik palabra, hina tiyachaykuchiraq diácono alistakamuchkanankama. Levantando los ojos, vio a los ricos que echaban sus ofrendas en el arca de las ofrendas. Vio también a una viuda muy pobre que echaba allí dos blancas. Y dijo, en verdad os digo que esta viuda pobre echó más que todos. Porque todo aquel que echaron para las ofrendas de Dios, de las que sobra, más este de sus pobreza echó todo lo que sustento que tenía. Palabra del Señor. Señorninchik Jesús huk punchaw kachkanman karqa achka qatiqninkunapiwan. Hinaptinsi chaypi kikin kasqa, qawasqa ofrendakuqta. Rikukunas llumpay kapuqninman hina ofrendakunman kasqa. Iskaychu kachkan papi chayllapa avanzananchikpaq. A ver, papá, hermano, apoyanos papá ya porque manam hukchallapi una-unaymi yaykukamunqaku. Ajá, iskaychapiña papá ofrenda yaykuramunanpaq riki. En verdad, chiqaptapunipas kay momentopas taytanchik kachkan kaypi. Amén. Amén, iglesia. Qawachkan, hermanos. Ahora sí, ahora, achaylawchapina. Y kay tarde qampas, ñuqapas, llapallanchikpas siyapakamuranchik esta ofrenda última tarde. Señor qawachkan cada unota. Sayariykurusun, a ver. Dios taytanchik bendecikuwasun. Chaynaqa pani wawqiykuna taytanchik, Dios taytanchik qawachkan churinkunata cada unota. Chiqaptapunipas cada llaqtapi mana waltachipuwanchikchu. Hina kayna sierra urqunpipas taytanchik bendecikuwanchik. Chaynaqa, hermanos míos, taytanchikman gracias nikuq pasasunchik. Nikullaway Señorlla, sumaq qillqallayki. Nikullaway Señorlla, sumaq qillqallayki. Qampa munasqayki kaqta chaylla rurallamay. Kusikuywan niwaq taytay gracias nispa. Chaylla rurallamay. Taytalla qayarillaway kuyas churillayki. Diosnilla qayarillaway kuyas churillayki. Akllasqayki kaypi kani pamayaki. Salvasqayki. Hermano Isidro, un ratito pase, pase. Hermano Isidro Fernández. Amaya piñakullaychu, mana kasullasqay. Amaya rabiakullaychu, mana kasullasqay. Pampachayki, yawasqayki, kallpatayapaykullay. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Bendiciones, Paucar Wrestling, allá por Estados Unidos. Saludamos desde Yauli, Huancavelica. Gracias. Kamayo rabiakuyaychu, mana kasuyaspa. Pampachay kawaspayki, kallpapayapaykullay. Pampachay kawaspayki, kallpapayapaykullay. Amaya piñakuyaychu, mana kasuyaspayki. Amaya rabiakuyaychu, mana kasuyaspayki. Pampachay kawaspayki, kallpapayapaykullay. Perdonay kawaspayki, cielopa pasaq. Kusikuyan taytanchikman ofrendakuwan ama quedaruychu. Gracias papay vidaymanta. Sapa punchaw taytay saludniymanta. Mikusqata pachasqata yuwakuwanki nispa. Kay tarde hermanos. Kusikuwan gracias niwaq. Aleluya Padre. Gracias papito lindo. Sigue pasando, hermanos. Dios mío, Gloria. Amaya piñakuyaychu, mana kasuyaswan. Papá, gracias. Pampachayku yawaspayku, kallpapayapaykullaw. Chayllachu perdonay. Gloria a Dios. Bendiciones. Hermano Juan, punta champa lluqsi uramunaykipaq ofrenda. Ya vamos a bendecirle. Gloria al Señor, taytanchik yanapakusunkichik. Llaqalaychanchitapas. Haywamuychik hermanonchik ministroman orakunanchikpaq. Gloria a Dios, papá. Gracias. Kay tarde, papá, llapallan churikikuna. Haykam chayachimullanku. Gracias, papá. Bendecisqa yanapasqa. Qampa hatun kuyakuy sutillaykipi. Palabraykim tayta nin los ojos de Jehová está todo lugar. Qawachkanki papay cada churikita, cada llaqtapi. Y kay iglesia Pukaqasa Paltamachay llaqtapi papay unasqa churikikuna. Qampa kimsan sutikipim papay tarikullaniku. Al Padre y Espíritu Santo, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Hermano Rubén. Gloria a Dios. Y ahora, hermanos míos, Pastor Miñaqa comunicadota willawaraku kaynan pachata. Pani wawqiykuna, kaypi qawachkanchik hermanonchik banda y orquesta. Paykunas hermanos aún esfuerzota tomamullanmanku kasqa sin algo papanchik sintichiptin kay hermanonchik conjunto de bandakunata. Amén, hermanos de banda. Hermanaykuna, tal vez ñuqanchik kay partepi kay mensaje cantado apasqanku taytanchik yanapakuchun. Kanmanmi ñuqanchikpaq, hermanos, kaypi un grano de arena para los músicos. Imapaq huk punchawmi taytanchik niwasun yanapanakuykurankichik allpa pacha hawanpi nispa. Necesitachuan algo mantita también, hermanos. Paykunapaqpas recolectaykusunchik. Manas ninmanchu kasqa tanto, sino queqa, hermano, para la fiesta niptinsi esfuerzakamullanku. Maymanta? Patuqucha llaqta. Riqsinchikchu Patuquchata? Castilla pata, Huano pata, Azul Qucha, Qipa Pampa, Patuqucha llaqta. A ver algo mantita. Kanman, hermanos. Mantachata hapiykuchwan alguien o sombrero alguien, hermanos. Este, hermano, kay yanapanakuykusqanchikqa kan hatun bendecisqa. Tukurunanchikpaq, palabraman yaykunapaq. A ver, papá, alguien diáconos. A ver, mantapas kay misawanpi hapichaykuychik, hermanos. Ari, allinpunim papanchik. Kay hermanochanchikkuna siempre esfuerzo tomaykamullanku kay fiesta espiritual Pukaqasaman. Conjunto de banda y conjunto de orquesta. A ver, hermana Juana, yapamanta hapiykusunchik. Sipiki kanqam kuyakuyllanku kaywan ya yanapaykasunchik o yanapaykachikusunchik niq. Kanqakum hermanochanchikkuna en amor de Dios. Hapiykuy mama kay lochapi. Taytanchikman gracias nikusunchik. Huk alabanzantakama sayarichik, ama kansasunchikchu. Ya. Ahora sí. Muy bien. Gracias, gracias, Dios nillan. A ver, hermanos, qam niwaq kay bandapaq, kay huk munirawan ya yanapaykuchun o yanapaykusun o esforzaykusun maymanpas lluqsinanpaq o may lugarman chayananpaq manas paykuna necesariochu tanto ninman kasqa hinaptinqa kay kuyakuyllanchik chayamunqam. Maskay Diosta, maskay, maskay Diosta, maskay. Urqupi pasqa sapi, maskay. Chiripipas wayrapi, Kusikuyan niwaq. Kay iskaynin musikum kachkan papá qampa makikipi. Kay churikikunamanmi yanapakuyta churaykuniku nichwan. Huk kusikuymi yanapanakuyku. Huk kusikuymi Señorpa presencianman churayku. Aleluya, gloria a Dios. Maskay Diosta, maskay, maskay Dios. Bendiciones, mamá. Gloria al Señor. Alistakamusqanqa iglesia local. Palabrata tukuykuspa avanzanapaq. Avanzamunqakuna, hermanos. Maskay Diosta, maskay. Kuyakuyan. Yanapanakuykusqanchik manam, hermanos, cualquierapaqchu. Taytanchik yanapakuwasun. Taytanchik yanapakusunkichik trabajoykichikpi imapas ruwakuynikichik. Suyasaqraq nispay. Bendiciones. Gracias, papá. Punkusqa kurup hawallapi quedar. Punkusqa hawallapi quedar. Maskay Diosta, maskay, maskay Dios. Urqupi pasqa sapi, maskay. Papito lindo, gracias por este apoyo para los hermanos que integran en esta música cristiana. Churillaykikuna churakamullan, papá. Chayachimullanku, taytay. Gracias, papito. En su salud, en sus trabajos, en sus negocios. Papá, sea bendecido tu pueblo. Bendiciones. Avanzananchikpaq orakuykusunchik. Hermanachanchikkuna chayachimuchkana mama suyachayki. Gracias. Tayta qampa sutikipi. Kay huk yanapanakuyki papá, kay hermanollaykuna karu lugarmanta hamuqpaq. Gracias papá, qampa kimsan sutikipi. En el nombre del Padre, del Hijo, Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios. Gloria al Señor. Hermanonchik tesoreroman quykusun payña kamaykachinqa iskayninmanchu no sé. Gracias, hermanos. Adelante. Sigue, hermano, sigue, sigue, papá. Yo bendigo y ahí. Está transmitiendo. Amén, hermanos, hermanas, gracias. Dios taytanchikman kachun. Cada uno Dios taytanchik bendecikuwasunchik. Y quizás kay momento, hermanos, kuyakuyninchiktapas huñuykunchik taytanchikpa ñawinpi. Hermanos, huk kuyakuyninchik siempre ñuqanchikpaq kan. Y hatunpi Dios tayta bendecipuwasunchik, hermanoykuna. Amén, hermanos, ¿no? Hatun kusikuymi kay yanapakuy. Hermanos, taytanchikpa palabran nin hasta verdaderamente en hukkunaman, carrilpa kaqkunaman mayraq yanapaykunanchikqa kachkan. Manam, hermanos, verdad kaypi kaqllamanchu, hermanoykuna, riki. Chay Dios tayta niwanchik palabranpi, riki, hermanos, riki, ¿no? Carrilpi kaptiy visitaykamarankichu mana. Yakumanta kaptiypas manam huk vaso yakullatapas haywaykuwarankichu. Pero kayna yanapanakuyninchikmi allin Diosninchikpa ñawinpi. Amén, hermanos, mana pachayuq kaptiy pachaykachiwaranki, nispa. La verdad, hermanos, hasta wakcha pobrekunamanpas, hasta pachapipas quykunchikman, regalaykunchikmanmi, riki. Chay kaykunam ruwananchik kachkan kay evangelio runapaqa, hermanoykuna. Hermanos, ¿no? Kayta entiendeykuspanchik siempre runa masintin yachasunchik kuyanakuyta. Wawqi panik, mana kay fiestallapichu. Maymi iglesia congregakusqanchikpi yachasun kuyakuyta, hermanos. Amén, hermanos, muchas gracias. Chaynaqa taytanchikpa palabranmanña pasasunchik, hermanos, riki. Amén. Gloria a Dios. Chaynaqa hermanonchik, hermanos. Ya Leoncio Paco hermanonchikwan, hermanos, riki taytanchik palabranta. Kay última tarde, wawqi paniykuna, riki. Amén, hermanos. Amén, hermano siervo. Gloria a Dios. A ver, hermanonchik, yaykuykanam kimsa gloria a Dios taytanchikman quykusunchik. A ver, hermanoykuna, a ver. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, papá, Dios mío, Jesucristo. Amén. Tiyaykuychik, hermanonchik, siervowan, hermanos. Bendiciones, hermano León David Sedano, bendiciones. Bueno, kuyasqay wawqi panikuna, Diospa sutinpi, buenas tardes. Haykataq ninqa buenas tardes? Palabra correcto. Hay veces ñuqanchik ninchik, hermanos, buenas tardes. Amén. Imaninantaq amén? Chayna kachun. Chayna kachun. Pero palabra correcto, kaymanta ñuqayku buenas tardes, qamkunapas buenas tardes. Buenos días, buenos días. Por ejemplo, chayna kachun niqa que ya bueno, chayna kachun. Mana allinchu, ¿no? Gracias. Bueno, chayaykuchkanchik tukupayninman kay Señorpa, Señorwan fiestapi tarikuyta. Algo importante, cena del Señor. Kaykuna rimarinanchiktaq, yachaykachinakunanchiktaq importante. Porque manam kuyasqay wawqi panikuna, a veces llaqta necesitan o llapa cristiano necesitan siempre Santa Cenamanta yachaykuy. Necesario yachayta debinchik. Manam fiesta tukuykuptin tantata mikuruspa copata tomaruspa lis pasakuyllachu. Sino yachasunchik beneficio. Mayqinmi Santa Cenapa beneficio? Imapaqmi Santa Cenata tomanki tomasun? Santa Cena tomaywan imatam yuyarisun, imatam alcanzasun, imapaqmi tomasun, beneficiochu icha manachu, icha por costumbre tomaruychu, kaykunam importante yuyaymanarina tantearina. A ver, hatariykuspanchik, taytanchikta mañakuykusunchik, algo kay palabrata partiykamunaypaq. Orakuykusunchik. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. En tu maravilloso, poderoso nombre, Señor Jesucristo. Espíritu Santo, ayúdanos en gran manera a entender de tu palabra, de tu gloria, de tu gracia, de tu amor, de tu bendición. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Dios amado. Gracias, Padre bendito. Gracias, Señor. A la gloria del Padre, a la gloria del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Tiyaykuychik. Hermanonchik Pastor Santiagopaq mutunpa llavillanmi chayaramun, imay hora mutun presentakamunqapas. Mutunpa llavin kachkan kaypiña. Maymanta kaspas mutu chayamunqachik. Llavis, llavis, pero puntata amurusqa. Gracias al Señor. Es cierto, kay yuyarichiwan. Willasaykichik huk kuyayllapaq historiata. Amén, hermanos. Bueno, pim sakunta urqukurusqa, qayna punchaw hamuqkuna uyarankichik, pim sakunta urqurusqa? Loro. Ima ruwananpaqmi urqurusqa? Peleananpaq. Ñuqapas peleanapaq urqurusqa sakuyta. Listo. A ver, kanan esos más liviano, riki. Sakuntinqa manami allinchu. Huk kutis, huk joven Listo. Ladoykichikmanta mas sumaqta rimamusaykichik. Huk kutis huk joven mamayninta tapura. Mamay, haykapintaq papayta riqsichiwanki? Chay jovenkaman kara más o menos 14 añosniyuq. Mamayta haykapintaq riqsichi, papayta haykapintaq mamay riqsichiwanki? Escuelapi, colegiopi, compañeroykunam papantin mamantin chayamun. Ñuqañataq sapay. Hay veces qamllawan. Niptinsi mamaynin mana sumaqtachu willan. Hinaspansi nin, papaykiqa manaraq nacikuchkaptiyki, wiksallapiraq kachkaptiykim papaykiqa chinkakura. Kay llaqtamanmi chayamura grave persecución. Chaypim papayki chinkakura, chay fichamanta mana papaykita qawanichu. Ni comunicación kanchu. Hinaptinsi chaykamalla willasqa. Chaymanta pasarunman kara 17 añosninpiña, 18, 17, 17piña. 17 añosniyuqña yapamanta maman tapun. Mamay, manapunichu papaypa direccionninta, lugarninta yachanki. Necesitanim papayta nispa. Chaypi mamaynin nin, ñam willaraykiña hijo, chay fecham papayki chinkakura, chay fechamanta mana papaykita qawanichu. Bien. Chayna kachkaspan kay joven estudianman karqa riki. Hinaspansi universidadpi qusqa examen de admisionta universidadman yaykunanpaq. Y chay universidadman yaykunanpaqsi esforzakuykullan llumpa llumpayta kay joven. Imapaqsi estudian ingeniero civil kananpaq. Mamallanpas esforzakun, jovenpas esforzakun. Hinaptinsi huk punchaw chayaramun chay examen de admisión. Chay examen de admisionman pasan, examenta quramun. Hinaspansi tardinman kutinqa resultadon qawaq. Universidadpas pasadillopis resultado lluqsiramunña. Hinaptinsi papelkuna laqakaramunña. Hinaptinsi joven qawan sutinta carreranpi especialidadninpi. Qawarun, hinaptin ingresarusqa universidadman. Kusikurun. Yapamanta kutirispanpas, kutirisparaq qawan, ciertotachu sutiyta qawaruni icha pantarunichu nispan. Cierto kasqa. Liykun por segunda vez, hinaspa kutirimuchkaptin, huk runa kay urmuchamanta tupaykun. Joven, felicitaciones, nin. Gracias, Señor. Un ratito. Pudimos salir fuera de la universidad. Niptin jovenqa mancharispan, pero pitaq kay runaqa? fuera de la universidadman pusawachkan. Hawa universidad hawaman lluqsirun. Universidad hawapi sayaykachin. Hinaspansi nin, joven, felicitaykim. Lograrunki carreraykita profesional kanaykipaq. Amam perderunkichu. Felicitaykim nin. Gracias, Señor nin. Hinaptinsi jovenqa nin, usted, Señor, ¿quién eres? Pitaq qam kanki? Hinaptinsi chay señorqa qawarispan asirin hinalla. ¿Me puedes acompañar a media cuadrita más? Hinaptinsi jovenqa nin, pero ¿para qué, Señor? Nin. Acompáñame nomás, hijo, sin compromiso. Algo tengo para ti, nin. Pero ¿quién es este señor? Nin. Media cuadrakama acompañaron. Media cuadramanta, cuadrapi sayaron, hinaspansi nin, joven, qawariykim sacrificioykita, esfuerzoykita. Kunanmi regalasayki hatun regalota qampaq. Bolsillonmanta hurqurun, chaymi wakllapi yuyarinachiwan. Cajachata hurqurun, hinaspansi nin, kay regalochatam apamuyki qampaq especialmente. Jovenqa medio atónito quedaron. Pero pitaq kay señorqa kay regalota regalawachkan. Cajachata chaskirun, hinaptinsi nin, a ver, kanan joven, kay caja manaraq kichanaykipaq tapuykusayki nin. A ver, señor nin, yachankichu carro manejayta? Hinaptinsi jovenqa nin, arí, yachanim, taxistam karani, kay universidadman yaykunaypaq esforzakuranim chay trabajokunapi nin. Felicitaciones. Kay premiotam apamuyki universidadman yaykusqaykimanta. Hinaspansi nin, amarami kay cajata kichaykunkichu nin. Kay cajachata amam kichankichu. Qawachkankichu wak cuadra esquinapi auto dorado sayaqta nin. Arí nin. De frente rinki wak auto doradoman chayaruspaykim cajachata kichaykunki. Y kay cajachapi ukunpi kaqtam qam hurqunki, hinaspaykim wak autota kichanki. Autotam kichanki, uyariway nispa instruccionta quchkan. Automanmi qispinki, autotam arrancanki, autowanmi pasakunki de frente wasikiman. Wasikita chayaruspaykim autopa gavetanta kichaykunki, chaypim kachkan carta, chaytam leyinki, chaypim yachanki pim kasqayta. Wow. Jovenqa llaveta chaskirun, algo emocionado umanmanta pasaron, tapuyninpas pim kanki, pim kanki niyninpas. Chayarun automan, autoqa kasqa 0 kilómetros, color dorado. Kichaykun, auto kichakurun, automan qispirun, arrancaykun, auto totalmente sedita, pañito. Pasakun. Chaymi nisqa, ama sayaykuspaykim wasikikama chayanki. Wasinman chayarun, pero wiqinpa sutunsi, pitaq kay autota regalaykuwan? Chayarun, hinaspansi autopa gavetanta kichaykun, chaypi kasqa tarjeta propiedad, hasta jovenpa sutinpi. Huk carta kasqa, cartata kicharun, cartapi nisqa, hijo amado, tanto tiempo no te he visto. Tú eres mi hijo, yo soy tu papá. Por razones que has ingresado a la universidad, te regalo este auto y la tarjeta bancaria. Tantos miles está en tarjeta bancaria para tu gasto diario. Chaypis joven qaparin. Punkunta takan maman lluqsimun hinaspansi nin, mamá, milagro grande. Universidadmanmi yaykuruni, ingresaruni. Kay autotam papay regalaykuwasqa, universidad punkupim abrazawara, lamita cuadraman pasawaspanmi llaveta entregaykuwan, kay autotam quykuwan, cartam kasqa papaypa sutinpi, chaychu papaypa sutin kara, ari chaymi sutin. Icharaq papayta tariruyman seqakuykun universidad auto. Ya no hay papá. Dios mío, ¿cuántos dicen gloria a Dios? Mayna bendiciontaraq papanchik kutimuspa quwasunchik. Kananqa mana qawanchikraqchu, riqsinchikraqchu, pitaq pay Señor Jesuswan tupara cara a cara, frente a frente. Pitaq Dios Taytata qawarura? Ni angelkunatapas. Gracias a Dios. Señorwan tuparani kimsa punchaw entregakuna faltachkaptin. Señorwan tuparani 60 días convertikuruspay. Cara a cara, frente a frente, qayna punchaw willaraykichik sunan. Gracias a Dios. Chaymi qamkunata nikichik, manam kay fiestakunapi, ayunokunapi, vigiliakunapi, huñunakuykunapi tiempoykitachu perdinki. Gracias Taytanchikman. Mayna sumaqraq kanman yapapi maypipas Dios permitenqa tupaykuspa yachaykachinakuchiwanchik Tribunal de Cristo, Bodas de Cordero. Chaypimi kakuchkan papay, mamay, imayna Tayta Dios qatiyninchikmanta, serviyninchikmanta recompensa chaskinanchik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? Haykaraq almorzaykuspan pasakunku, fariseokunam ripukun, escribakunam pasakun. Kaypiqa quedakun pikunataq? Tayta Diospa churinkuna. Tayta Diospa churinkunaqa Señorpa cuerponta yawarninta tomaykuspa pasakusun contento, feliz. Qamkunas pasakunkichik, ñuqaykus pasakusqakuwan kay llaqtaman. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa necesario kayna huñunakuykunapiqa Taytanchikpa kamachikuyninta cumpliykunanchik. Imapaqtaq kanan Santa Cenata participasun? Imapaqtaq tantata mikusun? Imapaqtaq vinota tomasun? Chaymi ñuqapa hatun tapuykuyni. Ima beneficiotataq Señorpa cuerponta mikuspa alcanzasun? Ima beneficiotataq Señorpa yawarninta tomaspa alcanzasun? Manam chayqa por costumbrichu. Manam fiesta kasqanraykuchu. Santa Bibliapi tarinchik punta tiempotaqa, apostolkunapi tiemponpiqa sapa domingo Santa Cenataqa participasqaku. Ñaqa nichkaraykichik Costa Rica nacionpi kachkarani durante 15 días. He llegado todas las muchas iglesias durante 15 días. Hasta huk punchaw chayaranim. Wagna Alto urqupim kachkan urqu volcán, Kayra pampapim kachkan llaqta, chaypim yachakusqa puros ricos, puros millonarios. Chay iglesiamanpas chayaranim. Chaymi chay hatun iglesiakunapiqa domingota escuela dominical tukuykamuchkanña, Santa Cenaqa listoña preparasqa. Escuela dominical tukuykamun, Santa Cenata tomaykunku, pasakunku cada uno wasinkuman. Y chaypi pusawaqnin siervokunata tapuni, hinaptin niwan, kaypiqa ñuqaykuqa Santa Cenataqa Santa Bibliaman hinam tomakuniku todos los domingos. A veces campokunapi watapi huk kutillata. Qamkunapas tomakuwachik Santa Cenata, ñuqaykupas tomakuniku cada killa. Infalible. Kunan hina domingota Santa Cenaman yaykuykuchkasaqku. A su nombre, a su gloria. Importante. Imanintaq Taytanchikpa palabran? Primero de Corintios capítulo 11, versículo 27. Taytapa palabranta leeykamusaq y corto y breve rimariykamusaq, explicaykamusaykichik. De repente, parapas pararimunmanmi. Hatariykusunchik leykunanchikpaq. Tayta Diospa palabranmi, Tayta Diospa siminmi. Con la bendición del Padre, con la bendición del Hijo, con la bendición del Espíritu Santo. Kay Taytanchikpa palabranmi nin, Primero de Corintios capítulo 11, versículo 27. Kaynata nin: De manera que cualquiera que comiere este pan o bebiere de, perdón, o bebiere esta copa del Señor indignamente. Será culpado del cuerpo y de la sangre del Señor. Chaychata suma sumaqchata uyariki umachaykipi. Verso 8, 28. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma así del pan y beba de la copa. Verso 29. Porque el que come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio come y vive para sí. 30. Por lo cual hay muchos enfermos y debilitados entre vosotros, y muchos duermen ya. Tiyaykuchi. Señorninchik Jesús nira, apartados de mí nada podrás hacer. Ñuqamanta rakikusqakuna manam ima ruwaytapas atinmanchu. Imataq Señormanta rakiruwachwanchik? Hucha, pecado, rabiakuy, peleakuy, piñanakuy, harqunakuy, wischunakuy, llullakuy, suwakuy, perdikuy, mana allin ruray, mundoman kutiriy, mundo cosa practicay, Tayta Diosmanta rakirusunki. Pikunataq kaypi importante kayta entendeykunan? Yakupi bautizasqakuna. Pikunataq yakupi bautizasqa? Chay yakupi bautizasqakunam Señorpa cuerpon cuerpoyuq. Señorpa aychan aychayuq. Señorpa cuerponman perteneceq. Maypim yakupi bautizakuykuranki, chay horamantam qampa cuerpoyki Señorpa cuerpon. Razonmi apóstol Pablo nira, manam ñuqaqa kawsaniñachu, Cristo Jesusmi ñuqapiqa kawsakun. Castellanopi nin, ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Hinaptinqa imanasqataq Pablo kaynata rimarira? Imanasqataq Señor nira, pipas ñuqamanta rakikuqqa manam ima ruwayta atinqachu. Runata manam rakirusunkimanchu fácil Señorpa cuerponmanta imapas. Solamente huchallam Señorpa cuerponmanta rakiruwanchik. Chaymi importante cada qaripaq, cada warmipaq, cada jovenpaq, cada sipaspaq kawsayninchik. Kawsayninchikmi pim kachkan carácter. Kachkanmi runa qaripi warmipi chay carácter quizás partipam carácter pasivo, partipam carácter alto, partipam carácter agresivo. Hasta hermanakunapas rimarillanmi ñuqapaq esposoyqa pasta, paciencioso, kuyakuq, humilde, manso nispa. Partiñataq nin ñuqapañataqmi esposoyqa altivo, mana pantachaykuy. Dios santo. Jovenkunapi, sipaskunapi carácternin mana pantachaykuy. Ratuchalla imawanpas rabiarikurun, ratuchalla imawanpas piñarikurun, cristiano vidantapas qunqarun. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Pero chaymi wawqi panikuna kay Señorpa cuerpo, Señorpa cuerpon cuerpoyuq kasqaykimantaqa tanteari piensari. Caracternikipas dominanaykim, genioykipas dominanaykim, kawsaynikipas controlanaykim. Imapaqtaq kanchik cristiano evangélico manam sutillanchikchu. Basta que papay, mamay, rabia alcanzarusunki, piñakuy alcanzarusunki, chay piñakuymi Señorpa cuerponmanta rakirusunki. Señorpa cuerponmanta rakikuruptiki, imataq Señorpa cuerponman yapamanta laqachisunki? Kay waytapa kachkanchu vidan icha manachu vidan kan? Imanawankichiktaq? Kay wata wayta kawsachkanchu icha manachu kawsan? Kawsaspanmi kay waytachka paqarinpaqa hasta kaykamañam kay panchirimunqa. Pero qhawariy kay waytata ñuqa kaymanta hurqurusaq. Tendrá vida? Laqaptiy laqakurunqachu? Aunque sea triswanpas, kuchuwanpas, imawanpas laqasaq, manam laqakunqachu. Marchitarunqa, wañurunqa. Chaynam runata hucha rakiruwanchik Señorpa cuerponmanta. Chaynam chay rabiosa vidayki, cascarrabia vidayki, iracunda vidayki, chismosa vidayki, mana allin ruwayniki Señorpa cuerponmanta rakirusunki. Imataq yapamanta Señorpa cuerponman chay rakikuruptiki kutiykachisunki? Bautizopas huk kutichallataq. Manataq kanchu doble ni triple bautizo. Una sola vez. Hinaptinqa imata, chaymi nini mayna sabio, mayna entendidom kakurqa Señorninchik Jesucristo. Hinaspan nira, runaqa aycham, runaqa tullum. Huchallikunqakum siempre. Bautizasqa kachkaptinpas aychanqa vencenqam. Aychankuqa kawsarinqam. Ima soluciontataq ruwasun? Yacharankichikchu? Entenderankichikchu? Bautizakusqaykichik hora ima nisurankichiktaq Juan Bautista yakuman chapuykusunaykipaq? Así nomaschu chapurusurankichik? Yachachisurankichik, willasurankichik, hinaspa nisurankichik, kananmi qamkuna kay bautizowan mundopaq wañunkichik, yakumanta hatarimunkichik, nueva criatura en Cristo. Nisurankichikchu icha manachu? Qammi ñuqa yakupi bautizaykuwaptinchikmi, verdad? Imapaqta chay yaku ukuman sepultaykuwaranchik? Chaypim quedakamura viejo hombre. Uyarichkankichikchu? Mayqinmi sutiki, mama? Mamacha Marcela, hayka wataykipita bautizakuranki? Sipasllarami, kananqa laqlasiarunkiñamiki. Hinaptin hermana Marcela, a ver, hinaña 40 años nuevo bautizakuranki. Ejemplo, nacesqaykimanta 40 años nikikama huchata ruwaranki. Tusuranki, waylasiaranki, pelearanki, chismosiaranki, imatapas ruwarankiñachiki, ¿qué importa, sí o no? Aunque sea esposotapas. Pero chayna huchayuqtam Señor chaskiykusuranki. Entregakuykuranki. Yakuman pasakuranki bautizakuq. Bautizakustin, lindo. Marcelata, chay vieja Marcelam kara chismosa, vieja Marcelam kara cuento qipi, vieja Marcelam kara llulla, suwa, brujeriakunapi corrikachaq, en fin. Chay vieja Marcelamiki chay yakuman Juan Bautista bautizasuqniki, yo bautizo públicamente en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Marcela seqakuykun yaku ukunta. Ñuqallaraq bautizarikikama qasquykipas saruykiman kara. Chaymanta lluqsimuranki, chaypim quedakura vieja Marcelina. Chaymanta hatarikamun nueva criatura Marcelina, musuq Marcelina. Kananqa kachkanki musuq Marcelina, mana kananqa paya Marcelinachu kanki. A su nombre, mana payllachu llapachanchik. Dios mío, Señorpa cuerpon cuerpoyuq, Señorpa aychan aychayuq. Dios mío, chayna hatarikamuwanchik chay yakumanta. Hinaspan chaypi manaraq bautizakuchkaptikichik nisurankichik. Kananmi ñawikichik wañukunqa mundopaq, linlikichik wañunqa mundopaq, simikichik wañunqa mundopaq, makikichik wañunqa mundopaq, chakikichik wañunqa mundopaq. Nueva criaturam kanan hatarimunkichik. Es cierto. Mana ñuqanchikpa uyariychik, manañam ñuqanchikpa ñawinchik mundo cosa qawanapaqñachu. Manañam linlinchik ñuqanchikpa mundo cosa uyarinapaqñachu. Manañam kay siminchik papay perversidad malvada, malvadakuna rimanapaqñachu, ni makipas ni chakipas. Mundopaq wañusqa, Cristo Jesuspaq kawsasqa. Chayna kachkaptin, pero chay vieja o viejo Hombre kawsarimun, reaccionamun, tiyarimun, resucitamun. Hinaptin rabiakuyta hapinki, cuentokunata chaskinki, problemakunaman winakuyta munanki. Aychayki rabiakun, aychayki piñakun. Dios santo. Hinaspa chay hucha ruwayta qallariptin chay hucha rakisunki. Chay hucha separasunki. Qayna punchaw clarota niraykichik. Kananmanta qaripas warmipas sabio sabia kaychik. Ñawikichu vencerusunki? Simikichu vencerusunki? Ligrichaykichu vencerusunki? Makikichu apuraban imatapas ruwarun mana allinta? Chakikichu aparusunki? ¿Qué cosa teníamos? Abogado. ¿Cuánto dicen amén? Abogado pim kasqa? Tayta Salas. Señor Jesucristo. Chay abogado maypitaq atendisqa? A nivel nacional, urqupi, wayqupi, campopi, llaqtapi, maypipas. Sacha qipanpi, rumi qipanpipas. Urqu puntanpi, mayu patanpipas. Imatam necesitasqa pay? Ima horapas reconocikurunki inmediatamente, imatataq rimaruni, o imatataq qawaruni, imatataq uyaruni, imatataq ruwani, mejor reconciliakuykuy, pagakuykuy, abogadoqa listo Tayta Dioswan comunión ruraykusunaykipaq. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Pero Señorman kutiytaqa kutiykunkim. Señorwanqa perdonta alcanzaykunkim. Pero Señorpa cuerponman yapamanta laqakunaykipaq. Yapamanta Señorpa cuerponman hukllawakunaykipaq. Imataq remedio, imataq secreto? La cena del Señor. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, Señorpa tantan makikiman chayaykamunqa cuerpon, perdón, Señorpa cuerpon chay tanta makikiman chayaykamunqa chay horas qam ninki. Imaraq sunquypi kachkan? Imaraq vidaypi quedaykuwachkan? Taytay, perdonaykuway. Kananmi Señor cuerpoykita mikuykusaq. Kay tantam Señor cuerpoyki. Kay cuerpoykita mikuykuptiymi Señor yapamanta kay cuerpoy qampa cuerpoykiman laqakurunqa. Qampa cuerpoykiwan hukllawakurunqa. Qampa cuerpoykimanmi yapamanta Señor laqakurllasaq. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? ¿Cuánto dicen sí, Señor? Hinaptinqa chayna kaptinqa Santa Cena tomaytaqa ama nunca wischupakunkichu. Ama nunca hinaptinqa karan imataq pasaron a ver reconciliakuqkuna quizá reconciliakurullanku hinaspanku mana Santa Cenata tomaspa ripun. La misma vida. Pero qamkunaqa soportaykuchkankichik Señorpa cuerponman yapamanta hukllawakuykunaykipaq. Señorpa cuerpon cuerpoyuq kanaykipaq. Pero chaytas tomanayki hatun fewan. Ima ninantaq chay fe? Crispayki, iñispayki. Señor, arí huchallikuranim. Señor, arí ñawiypas, simiypas, linliypas, makiypas, pensamientoypas, ñawiypas huchallikuram ñawpaqnikipi. Pero wanakunim, Señor, perdonaykuway taytay, abogadoymi kasqanki. Hinaptin karanqa, Señor, wanakunipunim. Pero Señor niqa cuerpoykiman yapamanta laqakurusaq. Makichaykipi tanta chayaykamunqa, pipa cuerponmi chayaykamunqa? Señorpa cuerpon. Chay cuerpota mikuykunki, Señorpa cuerponman laqakurunki yapamanta. A su nombre, a su gloria. Señorpa cuerpon cuerpoyuq yapamanta churakurunki. Imapaqtaq tomanki Señorpa yawarninta? Imatataq chay cumplinqa? Manachu Jeremías libropi nisqa? Runapa huchanqa puka una vez chay ima nishwantaq? Chay tunaspa waqtanpi kan cochinilla. Makichaykipi tuqyarunki. Makikitapas pintarun color guindo pukaman. Chayna hinas huchanchik kanman. Chaytam Jeremías nira. Manas jabonpas, manas cajonnintin jabonpas, lijiapas detergentepas limpiayta, mayllayta, yuraqyachiyta atinmanchu. Solo Señor Jesuspa yawarnin. Hucha ruwarusqanchik, imapas ruwarusqanchik, almanchiktas hucha mancharun. Imataq chayta limpianqa? Solo la sangre de Jesucristo. Hinaptinqa, papay, mamay, Señorpa cuerponman laqakurunki, pero hinallaraq hucha kanqa, mancha kanqa. Hinaptinmi copa makichaykiman chayaykamunqa, hinaptinmi ninki, Señor, kaymi yawarniki simbolizan kay uvaspa jugun, kay vino. Kaytam taytay tomaykusaq, kaymi yawarniki. Imapaqmi kay yawarnikita tomaykusaq, taytay? Huchay mayllasqa kananpaq. Chay huchay mancha dejasqantam kay limpianqa, Señor. Huchayki kanqa puka hinaña, yuraq millwachata hinam Señorqa tikrarunqa. Huchayki kanqa yana ullin hinaña, yuraq puyuta hinas tikrarunqa, ritita hinas yuraqman limpiarunqa. Chaypaqmi tomasun Señorpa yawarnintaqa. Manam Señorpa yawarninqa por costumbre tomaruychu. Señorpa yawarnin tomaruyqa kakuchkan hatun hatun pensamientowan Señorpi creespa iñispa a su nombre, a su gloria. Allinchu kanqa Señorpa cuerpon participay? Yawarnin tomaykuy. Hinaptinqa yarqaykachikuychikña Santa Cenamanta. Santa Cenaqa limpiaykusunkim. Señorpa cuerponman hullawaykusunki, huchapa manchanta limpiaykusunki, hinaptinqa kutirinki limpio limpio. Pero paqarin mincha punchaw yanqataq peleakuchkawaq. Paqarin mincha punchaw yanqataq llullakuchkawaq. Paqarin mincha punchaw yanqataq suwakuchkawaq. Paqarin mincha punchaw yanqataq mana allinta ruwachkawaq. A pesar que Señorpa cuerponta yawarninta tomaykuchkaspayki yapamantaraq kuchi hinapas huchpachkawaq, manam Señorqa chayta munanchu. Mantenikusunchik, permanecesunchik, allinta takyasun. Feyninchik wiñarichun, iñiyninchik kawsarichun, chaynapi chiqap cristiano kananchikpaq. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Segundo paso. Apóstol Pablo imaninataq Corinto iglesiaman cartata qillqaspan. Corinto iglesiaman cartata qillqaspa apóstol Pablo nin: Señorqa, Señormantam ñuqa kayta chaskirani. Qamkunaman kayta yachachinaypaq. Qamkunaman kayta instruccionta qunaypaq. Cada vez kay Santa Cenata participaspa, Señorpa cuerponta mikuykuspa yawarninta tomaykuspaqa yuyarichkanchik Señorpa sufrimientontas, Señorpa ñakarisqantas. Señorqa, a ver, maypitaq wañura? Ima enfermedadwantaq Señor wañurura? A ver, rimarichik, maypitaq wañura Señor? Cruzpi, rimarichik, maypim wañura? Cruzpi kikillanchu warkukurura? Mayna maynatataq Señor sufrira? Maynatataq Señor ñakanira, ñakarira? Qamkuna alguna vez entenderankichikchu, uyarirankichikchu yachachikuyta imanasqataq palabra nira kaynata nispan? O Señor nira: Padre, si tú quieres, pásame esta copa de mí. Imaninantaq chay palabra? Imaynanpitaq Señor nichkarqa taytay? Porque Señor qawakuchkaraña imayna ñakarinanta, imayna sufrimiento pasananta, imayna papay mamay, a ver qawariychik chay tutallaraq presuta Señorta hapiruspanku, makinta wataykuspanku, pasachispanku, karankunapi tuqaykuraku, sikuraku, takaraku, haytaraku, pampakunaman chuqaraku, bofetearaku. Llapa kamachikuqkunaman chayachiraku. Achikaq cercaman 40 menos 1 azote. Burlakuraku, Kichkamanta coronata churaykuraku. Escarlata capawan capaykachiraku, hinaspa niraku, este es el rey de los judíos, chaki kaspita hapiykachispanku. Runa burlakura. A ver, chay 40 menos 1 azote, imaynataq wasachallan kara Señorpa. Imaynatataq sufrira qamrayku ñuqarayku. Chaynachu karan ñuqanchik valorasqanchik chay sufrimientotachu Señorta. Parteqa manam chayman hinachu valoranchik. Chayman hina valoraspaqa manam mikuypas importawachuwanchu. Manam chiripas wayrapas importawachuwanchu. Importawanchikmanqa Señorwan tupaykuy, Señorwan tinkuykuy, Señorman asukuykuy. Señormanta chaskiruy, Señormanta sientiruy, Señorpa presencianwan pachallikuruy, Señorpa autoridadninwan, Señorpa poderninwan juntakuykuy, chaymi gustawachkachuwanchik. Manam imapas importawachuwanchikchu. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Hinaptinmi kuyasqay wawqipanikuna, Señor, a ver, cruzmanña, Golgotamaña chayaykachispanku, hasta pachachallantapas lluchuraku. Cruzpa hawanman chuwaykuraku. Cruzpa hawanman churaykuspa imayna clavowantaq clavaraku makinpi. Uchuychalla clavochawan, llañu clavochawan, herreropa ruwasqan clavowan, martillo kumbawan, imanillataq Señor, ay, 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 nirachu Señor, jimilla, jimira. Como cordero, como carnero, chaytam Isaías libropi tarinchik. Mana siminta kicharinchu. Clavota makinman winaptin, chakinman winaptinpas, ah, nada más. Qamrayku, ñuqarayku. ¿Cuánto dicen amén? A ver, las 9 de la mañana manta hasta las 3 de la tarde, urqu puntanpi. Crucificasqa. Ñakarin. Qamrayku, ñuqarayku. Yakuta mañakuptin, tengo sed niptin, pitaq yakuta alcanzaykura? Maypitaq wañusqamanta kawsariqkuna? Maypitaq chay 12 apóstoles, 11 apóstoles? Maypitaq ciego Bartimeo? Maypitaq chay loco Gadareno? Maypitaq papay mamay ñakarimachkanchik? Maypitaq chay llapa milagro, 5000, 4000 milagro desiertopi chaskiq? Maypitaq? Ni pipas kanchu. Mamallan karuchamanta qawachkan waqaspa. Wawallan cruzpi warkurayachkan, María qawachkan. Dios amado. Hinaptinmi papay mamay llapa soldado romanokuna primero Señorpa pachanpa chaysi kara Señorpa túnica una sola costura. Chaymi hasta kanankama mana conclusionta ni allin teólogokunapas urquyta atipanchu imaynanpi si chay pacha kara kay pampapi ruwasqachu icha altomanta hamuqchu kara chay pacha. Imaynanpitaq kara una sola costura. Hinaptinmi chay llapa soldado romanokuna Imperio Romanomanta kaqkuna imatataq ruwaraku? Chaymi niraku, qamchu apanki, ñuqachu apasaq kay pachata. Mejor suerteta chuqasunchik. Señor qawarin pachan hawanpi suerte chuqasqankuta, hinaspanmi Señor nira, Taytay, perdonaykuy, manam kaykuna ima ruwasqankuta tantiyankuchu. Dios mío. Pero ñuqanchik hina vengativo kanman karqa, hinaspanqa ninmanchik kara, suyaylla, suyaykuychik, taytaywanmi parlachkani, infiernomanmi hayqurusunkichik ninmanchik kara. Yakuta mañakuptin, chay soldado romanokuna chaypi kachkarqa vinagre yakuwan mezclasqa. Vinagreqa hatqiq, agrio. Chaytam hisopota ruwarunku, kaspipa puntanman watarunku, chayta empapaykunku, hinaspanmi kaspiwan Señorpa siminman tuparachinku. Hinaptinmi Señor chayta suquykun. Suquykuspanmi nin, consumado es. Ima ninanta chay palabra consumado es? Chay palabra consumado nisqanqa tukusqa, finalizado, concluido, acabado, terminado, final. ¿Cuánto dice gloria a Dios? Imamantataq rimachkarqa? Todo pagado, todo completo, camino abierto, puerta abierto para la salvación. Huk palabrapiqa imanchkaratan Señor riman kara. Tukusqam, finalizasqam, salvación listo, camino completo, puerta abierta, enemigoypas, wañuchiqniypas, latigawaqniypas, lanzawan tuksiwaqniypas, kananqa salvakunqam, porque camino ya está abierto, la puerta está abierto a su nombre, a su gloria. Chay ninanmi chay consumado es. Gracias a Dios. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dios mío. Chaypitami Señor qawarin, uy, qué lindo. Mayna sumaqraq kama las 7 palabras de la cruz. Ay, Dios mío. Cuando empieza rollo, rollo empieza también, pues, hermana Suma, hay que cortar. Amén, hermanos. Chaypi Señor Jesús cruzmanta qawarin. Maman hamuchkasqa, piwanta hamuchkasqa. Con el discípulo más joven. ¿Quién era el discípulo más joven? Juan. Juan. Juan hamuchkasqa. Umachanta tiyariykachispa nin, madre, mamanta nichkan. Ni madre ni paso, mujer. Ya no dice madre. Mujer, ahí está tu hijo. Juan, ahí está tu mamá. Imaninanta chay palabra. Señor Jesús nichkarañam. Mamá, hasta aquí ha sido mi madre. Ahora ya vuelvo a ser divino. Este carne va a morir en la cruz. Kay aychaqa wañurunqa cruzpim. Jesusqa wañurunqa cruzpim. Pero wakmantaqa wakmanta bajaykachimuspa sepulturaman apanqaku, chaymantaqa hatarimusaq, manañam Jesusñachu, voy a levantar Cristo Jesús. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa papay, mamay, Dios mío, kaykuna larga cosa yachachinakunapaq. Pero yachaychikqa Santa Cenapa bendicionta. Mana kayllapichu. Santa Cenataqa hasta wasikipipas tomakuwaqsi pastornikiwan suplikanakuykuspa. Familia. Congregacionnikipi. Pastorninchita manam chaypa chayqa delitochu. Necesario qhari warmi nichkaykichik imapaqtaq Santa Cenata tomakuwaq cada semana o cada mes. Reconocikunki, yuyarikunki imam huchallikusqaykita. Reconocikuspayki Santa Cenata tomakuykunki, Señorpa cuerponman yapamanta laqakuykunki, feyniki ama bajananpaq altopi Taytapa caminonpi sayanaykipaq, a su nombre, a su gloria. Chaytam Taytanchik yachachiwanchik. Kananmantaqa fiestaman rikuspaykiqa amam importasunkichu ni desayuno, ni almuerzo, ni cena. Importasunkiqa la mesa del Señor. Importasunkiqa Señorpa cuerpon mikuruy. Importasunkiqa Señorpa yawarnin tomaruy. Importasunkiqa Señorpa cuerponman yapamanta kutikuriy, laqakuriy. Porque necesario Santa Cenaqa participananchik. Necesario Señorpa cuerponman hukllawakusqa tarikunanchik. Necesario Señorpa caminonpi sayananchik. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Tukupaykunaypaq. Uyarichik. Esto pasarán por lo menos 25 años atrás. Congregacionaypi Huancayopi fiesta kakura. Maravilloso fiesta. Taytapa kusikuynin presencia. Santa Cenata chay tarde tomaraniku siquiera 700, 800 personas. Buena cantidad. Bautizante kakura 70 bautizantes. Hinaptinmi chaypi pima tanto runapi hasta diáconokunatas mana riqsinchu riki. Palomillo joven chay chaypi kasqa amigontin. Hinaspansi ninku paykunapas Ellos comen, nosotros también hay que comer. Ellos reciben, nosotros también hay que recibir. Hinaptin hukninqa nin, no, no recibes nin. No, voy a probarle. Tantatapas fuentemanta hurqukuyku. Copatapas fuentemanta hapikuyku. Hinaptinsi hukninqa nin, no tomes nin. No, voy a probarlo. Ellos nomás toman, yo también voy a tomarlo. Payqa bromapi hina chayta ruwan. Bautizadokunawan kuska tomakurun. Pasó 5 o 6 meses. Maltaña sientiyta qallakuyku. Uyayta qallarin iskay killaña, kimsa killaña, tawa killaña. Chakiytaña qallarin. Papaynin mamayninqa católico. Llaqta Huancayomanta llaqtamanña aparamun. Imapas ni brujopas atinchu, ni curanderopas atinchu, ni pipas atinchu, ni médicopas. Hinaptinsi huknin kanin vecina mamayninta nin, wawaykita tapuruy jovenmi yaw. Kaqmanmi comprometidan. Icha imayna warmimanpas chayarun. Hinaptinsi mamallan chay joventa waqaspa tapun, papay willaykuway hijo, icha comprometedaykichu kan, icha casado warmi imawanchu chayarunki, iman pasarusunki. Jovensi nin, manam kanchu enamoradaypas, manam kanchu comprometidaypas. Pero imawanñataq kaynata ñakarinki hijo. Chaypi chay joven nin, Huancayopim evangelicokuna fiestata ruwara. Santa Cena nispanmi tomaraku. Chayllatam ñuqa hapiruspay tantantapas mikururani, copankutapas tomarurani. Chayllamantam kay pasawan. Santo Dios. Hinaptin mamallan nin, imatataq ruwasaq, imaraq chaypa remedio. Razoncha mana médicopas tarinchu, razoncha brujopas mana sanoyachinchu, hechiceropas. Imatataq kayta ruwasaq? Peoryakuyku, mastaña, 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 hasta la muerte. Wañuku, wisoy pellejo. Si iglesiaman acudinmanku kara, taytanchikman entregakunman kara, taytanchikqa perdonaykunmanchik kara. Pero hina católico vidapi nima ruwayta atinkuchu. Perdió la vida. Primo, congregacionniman congregaq, pay willawan. Kaymi pasarusqa primoywan, kaynapim primoy wañurun, kaymi sucederkusqa. Santo Dios, mana Santa Cenaqa burlakunapaqchu. Mana Santa Cenaqa papay cualquiera persona tomarunapaqchu. Santa Cenaqa netamente bautizasqa, netamente yakupi bautizasqa, netamente allin casarakusqa. Manataq convivienteqa tomanmanchu. Manataq juiciopi quejapi apaykacharakuq tomanmanchu. Primero tiene que arreglar. Santa Cenaqa sumaqta chayta razón palabra ñaqa liykuchkanchik. Discernir, cuerpoykita riqsikuykuy tapukuykuy. Manam hina huchantin tomaruwaqchu. Manam hina problemantin tomaruwaqchu. Manataqmi wischupakuruwaqchu. Manataqmi niwaqchu, manam tomasaqchu kananqa niwaqchu. También juicio. Kaychatawan rimaykamusaykichik. Cuando ñuqanchik chayasunchik Tribunal de Cristoman, Tribunal de Cristoman chayaptinchiksi, Señor qawaykachiwasunchik. Hayka punchaw fe iglesiapi kasqanchikman hina watapi haykatam ayunanchik, chunka watapi haykatam ayunarunki, 20, 30 añospi haykatam ayunarunki, chaypas Señorpa qayllanpis declarasqa tarikunqa, manas qamchu ninki, manas qamchu willakunki, wakpi Señorqa qawarichisunki, hinaspa nisunki, a ver hija, qanmanta hayka ayunasqaykitataq creekunki. Señor, maychik ayunasqayqa, ñuqapa ayuno reconocesqayqa kaychallam. Qampa ayunasqayki quizás 200 veces ejemplo. Señorpa reconocesqanqa apenas 50 ayunos. Santa Cenata tomaranki, hayka Santa Cenata Señorpa reconocisqan Santa Cena tomasqayki kachkan, hayka Santa Cenata mana Señorpa reconocisqan tomasqayki kachkan. Aburrido, rabiasqa, winku winku, corresteña, escapasteña, Santa Cena tomasqayki, Señorpa qayllanpi inválido. A su nombre, a su gloria. Hasta ayunopas qamllamanta ayunarunki, haykata ayunarunkipas. Pero si ayunomanqa chayamuranki de repente 9 de la mañana, 10 de la mañana, 5 de la tarde tan ripuchkankina, ayqiyninpiña 6 de la tarde mankaykitaña raskachkanki. Dios amado, hinaspayki ninki ayunarunim. Cultoman rinki, cultomanpas rinki, alabanza chawpipiña, oracionpiña. Mensajellapaña a veces. Mensaje tukuykuyta witisi qakuykunki. Hinaspayki ninki servichkanim Tayta Diosta. Mucho cuidado. Tribunal de Cristomanta rimaspaqa maychiki papay diezmomanta, primiciamanta, ofrendamanta, ayunomanta, vigiliamanta, fiestamanta, santa cenamanta. Uy, Dios mío. Nuestras responsabilidades. Cristiano papay, mamay, hawachallapiraq qakuchkanchik. Tambaleakuchkanchik. ¿Sí o no, mamay? Lata barril hinapas qalchinyachkanchik, ¿sí o no? A su nombre. Haykataq Santa Cena tomaykuyta munachkan? A ver, Santa Cena tomaykuy munaqkuna makichaykita uqariykuy. Muy bien. Listo. Pero riqsikuykuy. Tapukuykuy. Parte ninqa peleasqay, discutinakusqay manam kaypichu. Pimantataq perdonta mañakusaq? Manachu palabraqa Señor Jesusqa nisqa chayta Juan qillqaspan qawarichiwanchik? Orakuspayki kaynata niy taytanta. Piwanmi pelearanki, piwanmi disgusto karanki, piwanmi desacuerdo karanki, piwanmi de repente boca a boca insultanakurankichikpas, pero mana chay peleaniki kaypichu. De repente católicopas, evangeliomanta kutisqapas, o cristianopas. Chayta niykunki taytay, chay ficha, tal fulano, tal persona, chaywanmi discutinakuraniku o pelearaniku, insultanakuraniku. Taytay, primer lugar qam perdonaykuway, y ñuqapas chay insultaqniyta taytay ñawpaqnikipi kaymanta perdonaykunim. Mana más nunca yuyarisaqchu. Mana más nunca taytay imatapas contestasaqchu. Manam taytay kaymanta chayta hatarisaqchu. Para siempre kaypi enterrasaq. Chaytam nin en oración, orando, perdónale a tu ofensor. Uyarichkankichikchu? Kaypi kaptinqa pawaykuspayki abrazakuni, pero amatan nichu perdonaykuway ichapas huk punchaw imatapas nirurayki. Manam chayqa funcionanchu. Señorpa qayllanpiqa de frente. Qammi ripakuruwaranki kayta, hinaptinmi ñuqapas kayta nirurayki. Qammi niruwaranki kayta, hinaptinmi ñuqapas kaynata contestarurayki. Kaymanta perdonaykuway, ñuqapas perdonaykusaykim, perdonaykusunchik, listo. Chaymi correcto. Esposoykiwanchu perdonta mañayta munanki, esposoykitapas nin, quizás kutiriruraykipas. Quizás imatapas nirurayki. Ese no tiene formalidad. De frente. Amor precioso. Esposoykichikta ninkichik chaynata icha manachu? Machu qallmiskarata nichkasaq, ¿no? Dios mío, hina qallmisllapas esposoykichik. Dios amado, precioso, papi. Huk punchaw kutirirayki, simipi, simipi. Mikukacharirayki, descontentarayki, perdonaykuway. Qharipas igualito esposaykita. Hayka qharimi esposanta kuyakun, preciosa, amada, paloma mía, estrella mía. Dios mío, kananqa ima nisun chaynatachu nisunkichik? Gordacha kanki, pelota nisunki. Flaca kanki, wayrapa aparinan nisunki. Dios mío. A su nombre. Hatariykuchik. Manaraq casarakuspaykiqa pani, imatataq suyanki? Casarakuy urgente. Pero ñaqa niwankiman kara karallan casarachikikumanña kara. Ñuqa kayman kara padrinoyki firmaymanchik listo. Manam sirviente kaqkunaqa participanmanraqchu. Pero parejaykita kutirispayki ya papa imachiki. Ya papa listo. Pero cristianotaqchu? Manaraq. Pero chaytapas palabra nisunki. Yanqataq. Umayki tambaleachkanman. Incumbrisuwan winakuruni. Imanintaq Pablo matrimoniomanta rimaspa? Apóstol Pablo nin, parejayki kanqa, esposoyki kanqa inconverso, amam dejarunkichu, amam wischurunkichu, hina inconversowanmi vidaykita pasanki. Bendiciones, Alfonsina Cusimancha. Qharitapas nin chaynata. Qharipas kanqa cristiano, warmi kanqa inconversa, amam despreciarunkichu, amam wischurunkichu, amam dejarunkichu, algún día convertikunqa. Faustino Bayona Huamán. Uyarichkankichik. Saludos, saludos. Ari, kutiykuspayki kanan abrazakuykunki, kuyakuykunki, papito, amor precioso nispayki. Ya casi llegando a la parte final de la fiesta. Sayariykuchik. En Pucajasa, Paltamachay, Maypitaq kachkan? A ver, hamuy, papay. Kaypi qunqura, imatam qanqa munachkanki? Dobla rodilla, papacito. Pasaykami. Ya, dobla rodilla, papay. Wakman qhawaspa, papay, ñuqataman qhawaychu. Ya, listo. Kanachallampas casarachikikumam tiempo kaptinqa. Listo. Pikunata mas kachkan entregakuy munaq, iñikuy munaq, reconciliakuy munaq. Vida agradecikuykuq corrikaykamuy, escapakaykamuy, pawakaykamuy en el nombre de Jesucristo. Vidaykita qawakura kawsayniykita agradecikuykuy. Evangeliomanta kutisqapas kachkawa, chiripakusqapas kachkawa, católicopas kachkawa, kayqaya oportunidad, kayqaya libertad pawakaykamuy. Vidaykita agradecikuykunki, qawakuykunki. Pawakaykamuy, corrikaykamuy. Señorqa listom pampachaykusunaykipaq, perdonaykusunaykipaq. Señorpa yawarninta, cuerponta participaykunaykipaq. Manapas qayna punchaw atirankichu, manapas kanan punchaw atirankichu. Kananmi momento vidayki arreglaykunayki. Tayta Diospa qayllanpi, Tayta Diospa presencianpi. Tayta Diosmi necesitan qanmanta. Tayta Diosmi qawasunki vidaykita, kawsayniykita. Gracias, Jesús. Chayllachu. Kuyaway Jesusllay, sumaq qillqallaykiwan. Kuyaway Jesusllay, sumaq qillqallaykiwan. Qampa munasqayki kachun, chaylla rurallanaypaq. Qampa munasqayki kachun, chaylla rurallanaypaq. Iñiymi pisirillawan, yachaymi chinkarillawan. Iñiymi pisirillawan, yachaymi chinkarillawan. Chuya Espirituykiwan, iñiyta huntaykullawan. Chuya Espirituykiwan, yachayta yapaykullawan. Pipas chay chaypi quedachkanraq. Pipas chay chaypi vidanta tapukuykunraq, sunqunta riqsikuykunraq. Kaymi asukaykamunayki, corrikaykamunayki. Kaymi Tayta Diosman pagakuykunayki. Señorqa nisunki, suyaykuchkaykim. Vidaykita kawsayniykita riqsikuyku. Kachkanmi ñawiykipa qawasqan, kachkanmi simiykipa rimasqan, kachkanmi rinriykipa uyarisqan, kachkanmi pensamientoykiwan huchallikusqayki. Kananña perdonta mañakuykuy. Sí, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Niykullaway Jesusllay, sumaq qillqallaykiwan. Niykullaway Jesusllay, sumaq qillqallaykiwan. Qampa munasqaykiya kachun, chaylla rurallanaypaq. Qampa munasqaykiya kachun, chaylla rurallanaypaq. Iñiymi pisirillawan, yachaymi chinkarillawan. Iñiymi pisirillawan, yachaymi chinkarillawan. Chuya Espirituykiwan, iñiyta yapaykullawan. Chuya Espirituykiwan, yachayta huntaykullaway. Orakuy wawqi, orakuy pani. Tayta Diosta niykuy gracias. Tayta Diosta niykuy perdonaykuway. Aycha kayniypim huchallikurullani. Ñawiypa qawayniywan, simiypa rimayniywan, linriypa uyariyniywan. Perdonaykuway, pampachaykuway, chuyanchaykuway. Señor Jesús, kaymi vidallay, kaymi kawsaymi. Ñawpaqniykipaqmi chuyanami. Padre Santo, amado Jesús, amado Espíritu, Dios mío, Padre mío, me arrepiento, me arrepiento, Rimari, me arrepiento. Libre por la palabra, libre por la palabra, libre por la palabra, libre por la palabra, libre, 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 libre en nombre de Jesús, libre. Hoy la sangre de Jesús, libre por la palabra, libre bajo la gracia, bajo el poder de Dios, libre, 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 libre en nombre de Jesús, libre en nombre de Jesús. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, poderoso. Gracias, maravilloso Hari. Gracias, Jesús. Gracias, Señor. Gracias, Dios amado. Soy libre en el nombre de Jesús. Soy libre en el nombre de Jesús. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Hatariykuchik. Sayariykuchik. Gracias, Taytanchikman. Gracias, Señor Jesusman. Kananqa papay kuska. Pronto, papay, matrimonio. Manachu casarayta munanki? Paymi casararusunki qamta. Kanan tiempoqa kachkanñam valiente warmikuna mana qarita casara, qari casarayta munanchu warmita, warmi casararun qarita. En el nombre de Jesús. Kanan eso sí. A ver. Iglesia local kayman pasaykaramunchik utqaychallaman. Iglesia local orakuykunanchikpaq y chaynata qamkunapas reconcilianakuykunaykichikpaq. Iglesia local pasaykaramunchik. A ver, iglesia local pasaykamuy. A ver, pastorpas pasaykamuchun, pastorapa pasaykamuchun, junta directiva pasaykamuchun, pasaykamuchik iglesia local, urgente. Maymi iglesia local. Pasaykamuychik. A ver, sigan pasando, sigan pasando. A ver, organowanchu, bandawanchu, orquestawanchu, reconciliación pasaykunqa. Qamkunapas laduykipi kaqwan abrazanakuykuy. Si pipas maypas peleaq masikipas, disgusto vida pasaq masikipas kachkan kaypi, hatarispayki, corriykuspayki, abrazaykuy, perdonanakuykuy, listo. Mana kaptinqa laduykipi kaqta abrazaykuy. Tayta Diosmi kuyawanchik, Tayta Diospa sutinpi kuyayki, ñawpaqman hakuchik. Palabra de ánimo, sayarisun llapachanchik. Iglesia local pasaykamuychik. A ver, cantemos una alabanza, a ver. A ver, vamos, papay. Pero no hay micrófono otro, ¿no? A ver, kaman hatarichik. Iglesia local qayachkani, maypich kaykuchkan, icha manachu suficiente, no sé. Laduykipi kaqtapas abrazaykuyari. Kuyanakuy kayakaykuchun. En el nombre de Jesús. Amaya tayta piñakullay, mana simi kasillas. Iglesia Pucaqasa. Pasaykamuy. Señorpa mesanpi tiyaykunapaq. Laduykiman manantaris, qallaykiman pidatoris, qamllaman acercan. Hermano Félix Noa. Pasaykarachimi papá. Iglesia achkam kaypi kachkan. Amaya taytay piñakullay. Qalaychanchikpas kuyanakuykuchwanmi. Mana simi kasillas, wan mana simi uyaris. Laduykiman manantaris, qallaykimanta pimantaris, qamllaman acercan. Yaqachu hermanos. Pasaykamuy hermana Narcisa. Imata suyankichik? Adelante. Laduykiman pimantaris, qallaykiman manantaris, qamllaman acercan, qamlla acercan. Chayllapi pastor Chayllachu iglesia local hermano Cristo masmi kachpasaykachimuy. Hermano Alfredo, hermano Rigoberto, Orlando, imatapas suyanchik. Pasaykamusun. Taytallay kaspa mikuchiwan, Diosnillay kaspa chachiwan, imalatasmi Sasa fiesta ruwan. Kanmanmi qaqchanakurupas. Pero Señorpa presencianpim kanchik. Laduykiman manantaris, qallaykiman pimantaris, qamllaman acercan. Askata qawachkani, kuyanakuykuwan. Manam necesariochu discutinakunayki. Señorniykuwan, Señorpa presencianpim kanchik kuyanakuykusun. Señorpa mesanpi tiyaykunapaq nispa. Aleluya. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Chayllachu iglesia local. Laduykiman manantaris, qallaykimanta pimantaris, qamllaman acercan, qamllaman acercan. Taytallay kaspas mikuchiwan, Diosnillay kaspas yachachiwan, mana kasun churillay, rebeldesun Señorillay. Kuyanakuykuchwan. Kananmi momento, oportunidad. Paqarinqa tardillankuna. Dios Taytanchikmi nin. Pipas mana reconocikuqqa manam valichuwanchu. Taytallay kaspas pachachiwan. Diosnillay kaspas mikuchiwan. Mana kasuq churillay. Chayllachu faltanmi iglesia local. Huk chumlla sasa qayanaraq kanman. Taytallay kaspas mikuchiwan. Diosnillay kaspas pachachiwan. Mana kasuq churillay. Mana kuyay, wawallay. Kusikuwaq. Papá, qampa mesayki, fiestaykipim kachkani, Señor. Kutikusaq palabraykiwan alegre contento niwaq, hermanos. Gloria Santo Jesús. Perdonaykullaway, Tayta, papachaykullaway, Diosllay. Perdonaykullaway, Tayta, papachaykullaway. Perdonaykullawaspayki, kallpallata yapayki. Pampachaykullawaspayki, iñiyllata yapayki. Señorta nichwan. Taytay, sapa punchawmi, Señor, churillaykikunata qawachkaykiku nispa. Pampachanakuykuchik, iglesia. Maypi achkan jovenkuna kachkaras, señoritas. Kayllachu iglesia local. Gracias, Padre. Perdonaykullaway, Tayta, papachaykullaway, Diosllay. Perdonaykullaway, Tayta, papachayku. Kuyanakuykusun, mamá. Pampachayku. Ahora sí, papá. Servikusunchikmi, papá. Chiqnisqapas, kamisqapas, servisqaykim, Dios Taytallay. Chiqnisqapas, kamisqapas, servisqaykim, Señorniy. Kutimunayki horakama servisqaykim, Señorniy. Hermano César Noa, papá, ¿dónde está? Hermano César Noa, hay varios que faltan, papi. Pampachaykullaway, Tayta, perdonaykullaway. Pampachaykullaway, Tayta, perdonaykullaway, Dios. Perdonaykullawaspayki, kallpallata yapayki. Pampachaykullawaspayki, iñiyllata yapayki. Preparakusun. Niykuwaq Señorta, papá, mesaykipim tiyaykusaqku. Llapallayku, Tayta. Aleluya, Padre. Gracias, Señor. Pampachaykullaway, Tayta. Paz, servisqaykim, Señor. Kutimunayki horakama servisqayki, Dios Tayta. Kutimunayki horakama alto cielopi, Dios mío. Yachaykachiway kuyayta, runa masillayki. Yachaykachiway kuyayta, wawqi panillayki kuyayta. Aleluya. Dios le bendiga. Kay sunqullaypim tayta. Bendiciones, Wilber Carvajal Gencho. Hanaq pachapi taytalla, Diosmi. Hanaq pachapi taytallay, Diosmi. Yachaykachiway kuyayta, runa masillay kuyay. Yachaykachiway kuyayta, wawqi kuyay. Aleluya, papá. Gracias, Señor Dios mío. Aleluya, papá. Qammi, Señor, permitinki, papá. Churikikuna kuyanakuykunanta. Qamay kuyanakuykunaykuta, Padre Dios mío, Jesús. Aleluya. Sí, Señor Dios mío, papá. Kachkanraqchu. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Amémonos, hermanos, de todo corazón. Uno nuestro Padre, uno nuestro Dios, uno nuestro Padre, uno nuestro Dios. Aleluya. Kuyanakusun wawqi, tukuy sunqunchikwan. Kuyanakusun pani, tukuy sunqunchik. Huk churillam kanchik, hukllam Diosllanchik. Huk churillam kanchik, hukllam Diosllanchik. Aleluya. Kuyanakusun wawqi, tukuy sunqunchik. Kuyanakusun pani, tukuy sunqunchik. Huk churillam kanchik, hukllam Diosllanchik. Huk churillam kanchik, hukllam Diosllanchik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Hermanos, Bendiciones, Rocky Guamán. Kay kuyanakuykuy, perdonanakuykuy. Hermanos, verdaderamente, hermanos, taytanchikpa ñawpaqninpi. Yo sé que yachaykunchik tiene palabranman hina. Tukuy sunqunchikmanta perdonakunayta yachaykunchik, hermanos. Gracias Dios kachun, hermanoykuna. Entonces, gloria a Dios. Entonces, chaynaqa, hermanos, taytanchikpa, hermanos, sinan participaykuna tiyaykunanchikpaq, hermanoykuna. Ya, hermanos, hermanonchik riki kaypi, hermanonchik Juan kachkan, hermanos. Gloria a Dios, kachkanmanraqchu. Gloria a Dios. A ver, ya, hermano, entonces, a ver, hermano. A ver, hermanos, creo que mañakuykachkan, hermanonchik parte localmanta. A ver, entonces, hermanonchik secretario kaypi kachkan, paykunata chiki qayaykunqa o Kayman. Kayman. Ya, hermanos, kaypis hermanonchikkuna mañakuynin kan, amaya, hermanos, pasaruwaykuchu kay por alto, hermanos, qunqaykunku paykuna, hermano localmanta kaqkuna, Y kaypi seguramente relación de los pastores kachkan, hermano, alguna paykunapa kuyakuy seguramente localmanta, hermanos. Hermanonchik kaychaman pasaykaramunmanku taytanchikpa kay cenanman chayaykunanchikpaq, hermanos, qunqaykunku riki. Gloria a Dios. A ver, hermano Leoncio Paco, hermano, ukuchaman papay baqaykuni, hermano. Qayakuymi kachkan. Hermano Juan Carvajal, a ver, hermano, apurallaman. Hermano Pedro Crispín. Hermano Máximo Palomino. A ver, hermano Máximo Palomino. Después, hermano Julián Bosa Quispe. Hermano Constantino Ataypuma. A ver, hermano Constantino Ataypuma. María Kichka. Hermana María. Hermano Rufino Arias Guamán. Bajayki papay apurao hermano. José Antonio García Pachico. Modesto Taipi. Víctor Soto. A ver, hermano Víctor Soto. Leonardo Ortiz Soto. Hermano Leonardo. Kawkuchama papay apurao churakuchis. Che fila chama. Gloria a Dios. Fortunato Clemente. Después hermano Pablo Lucas. Hermano Pablo Lucas. Hermano Tomás Salvatierra. Tomás Salvatierra. Hermano Mauricio Soto Escobar. Después hermano Santiago Quispe. Mi persona, hermanos, Gilberto Soto, Pastor Gilberto Soto. Constantina Espinosa, la hermana. A ver, hermanos, hermanos. Gloria a Dios. Mi hermano pastor. Gloria a Dios. Gloria al Señor Ahí está el Jesús. cariño de la iglesia local de Pucajaza, Vuelta Manchayito, a todos los pastores, ministros, obreros. A ver. Ancha pipas kachkanman mana anotasqa. A ver, pitaq icha illaykachinakunchik, hermano pastor. A ver, hermano Fortunato Soto, ya ves, hermano Fortunato Soto. Pase, papá. Después alguien más, abre alguien, hermanos, y hermanos pastores. Hermano, está Freddy Vargas también, mi hermano Freddy, paja, papá. Ukuchama, papá. Hermana pastora de Chacapampa, ¿maypi kachkanki, hermano? Hermano de Chacapampa, hermano Freddy, Ukuchaman, papá. Hermano Máximo Palomino, maypi kachkan? Kaypi kachkan. Gloria a Dios. A ver, hermano, alguien más. Jerónimo Alanya. Maypi hermano Jerónimo kachkan? Constantino Reginaldo. Hermano pastor de Matepacara, Pablo Matamoros. Kachkanraqchu? Kachkan pastor kachkan hermano Pablo Matamoros. Floriano Laurente. ¿Ah? Jorge Zulcaray. Mayta hermano Jorge Zulcaray. Hermano, acá está hermano Máximo Palomino también. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Hermano Máximo. Hermanos, despecha. Pasaron pitapas. Gloria, hermanos Floriano, hermano, hermano Floriano, acá se Laureano, hermano, chaypi kachkan hermano qusqaykichik hermanonchikkuna. Gloria a Dios. Laureano. A ver, hermano. Maxi Palomino. A ver, hermano. A ver, chaypi hermanonchikkuna Laureano paykunaman. Kaptin paykuna qalayman cumplirkuyachik, hermano. Kay faltasqara hermanonchik Pablo Callao, hermanonchik kay hermanonchik faltasqara kay Coaclao kantupi, hermano Pablo Matamoros, pastor de iskay sino kasqa. Icha faltaron pipas. Gloria a Dios. Chayllachu, hermano pastor. Amén. Añangos. Gloria a Dios. Gracias, hermanos. Orakuykusunchik cortullapi hermanoykuna. Orakuykusunchik, hermanos. Padre Santo, Señor Jesucristo de la gloria, maravilloso papito, Dios, papá. Gracias, Señor Dios mío, cuanto mis hermanos de este local, Padre, no, esa prenda nos ha dado, papito. Gracias, Señor Dios mío. Bendigo de gran manera, papito, Dios mío. Este local, Dios mío, ese amor que tienen, papá, Dios mío. Gracias, Señor Jesucristo, Rey de la gloria, maravilloso, papito, gracias. Tus hijos, Dios mío, que no esa prenda que nos ha dado. Tu papá bendecerás a ellos, Padre Santo, cada uno a tu pueblo, a tu iglesia, Dios mío, Jesucristo. Gracias, amado Rey. Gracias, papá, por esta prenda, Dios mío, Jesús. Gracias, Jesús. Glorifica y hermanos pastores. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya, Jesús. Amén. Toman su asiento, hermanos. Hermano kutiriykuchik maymi kasqaykichikman. Muchas gracias, hermanos. Y chaynaqa, hermanos, tiyaykuychik sumaqta ordenakuykuspaykichik. Hermanoykuna chay qhipapa qalay tiyaqpas, hermano, pasichata quykusunchik hermanonchikkunaman. Apurawchallamanña, hermanos, taytanchik para que cuerpunta yawarninta chaskiykunanchikpaq, hermanoykuna riki. Hay veces tardeykamuptinqa locollatañam ruwanchik, hermanoykuna. Tukupaykusunchik, hermanonchik pastorwan tukuykachiwasunchik. Chaynaqa, hermanonchik ministro Juan Carvajal, hermanonchik kay Senado del Señor, hermanos, pay almistraykunqa, hermanoykuna riki. Amén, hermanos, hermano siervo, adelante. Bendiciones. Amén, hermanos pastores, hermanos ministros, hermanos obreros, y hermanos pueblo en general de todo lugar. Muy buenas tardes, hermanos. Buenas tardes. Buenas tardes. Dios kachun, gracias, amados hermanos. Kay momento chaykunchik, hermanos, Señorninchikpa cuerpon yawarnin pasipaykunanchikpaq. Y chaynaqa kuyasqa hermanoykuna, ña Diosninchikpa palabranta uyariykunchikña, imayna pikunam tumanqa, pikunam mana tumanqachu. Lliwña uyariykunchik, hermanoykuna, hermanaykuna, entonces, y chaynaqa campochata siempre quykunkichik hermanonchik serviqkuna servimunanpaq. Entonces, Diosman kachun, gracias, amados hermanos, y chaynaqa ña chayaykunchikña, hermanos, Diosninchikpa cuerpon yawarnin yawarnin pasipaykunapaq, hermanoykuna, entonces, amados hermanos, un pan y un rápido, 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 kaypiñam, kaypiñam. Aleluya. Amén, hermanos, entonces, Diosman kachun, gracias. Kuyasqa wawqi-panikuna, arí, hermanos, kay tarde tal vez pasaq pasaqllañapas kachkanchik, pero hay que tener un poco calma, hermanos. Entonces, hermanoykuna, Diosman kachun, gracias. Y kaypim, hermanoykuna, qawamuchkankichik galleta, ¿no es cierto, hermanos? Hermanoykuna, qawamuchkanki galleta, pero kaymi simbolizan Señorpa cuerpon. Amén, hermanos. Señorpa cuerpontam simbolizan kay galleta. Chaymi, hermanoykuna, ñuqanchik, ¿verdad? Kay tarde qalayninchik cenata Señorpata mikuykusunchik. Kachkanchik kay tardeqa banquetepim. Amén. Vamos a banquetear o vamos a comer, hermanoykuna, Señorpa cuerponta. Entonces ya Diosninchikpa palabranta suficientemente uyariykunchik. Hinaspaqa, amados hermanos, kay galletam simbolizan Señorpa cuerpon. Señorpa cuerpon ñutusqa kananpaq última tarde, Señor Jesús. 12 discipulonkunawan mesaman tiyaykun, hinaspansi hermanoykuna qawarichinman karqa kayna tantata, hinaspansi ninman karqa, kaymi cuerpoy. Y qamkunaraykum kay cuerpoy kanqa ñutusqa. Amén. Amén, hermanos. Qamkunarayku, entonces ñuqanchikraykum Señor wañura cruzpi chakatasqa. Y chaynapiqa ari kay cuerpollampa llumpa llumpay maltratasqa, llumpa llumpay maqasqa, llumpa llumpay ñaqalla uyarichkaranchik. Haykatam Señor latigocha chaskisqa? Haykatam chaskisqa, hermanos? 40 más 1. Y chaynata chaskiykunman kara Señor, hinaspansi Señor discipulonkunaman mustraykunman kara, kayna ñutusqam kanqa cuerpoy y qamkunarayku. Entonces ñuqanchikraykum Cristo Jesús wañura ñuqllay cruzpi chakatasqa, amados hermanos. Amén. Amén, hermanos. ¿Y cuántos creen? Creenchik, hermanos, porque Señorpa cuerpon kay galleta ñutusqa ñuqanchikrayku. Y chaynataq, hermanos, kayta qawamuchkankichik, kaypi copapi kachkan imam, imam kachkan, hermanos? Zumo de uvas. Uvaspa yakun. Uvaspa, uvas, uvas exprimisqa. Entonces, hermanos, qawamuchkankichik uvasmanta exprimisqam kay kachkan. Y chaynas, hermanos, el Señor Jesús chay 12 discipulonkunawan tiyaykuspan muestranman kara, y qamkunaraykum kanqa yawarniy usuchisqa. Amén, hermano, entonces yawarninta maynataya Señor usuchinman kara ñuqanchikrayku. Kay huchasapa churinkunarayku, hermano, Señor pagó en la cruz del Calvario. Huchanchikkunata qipirikuspan Señor padeciera maynataya. Yawarlan tukuruptinpas imallañam pawamusqa, hermanos? Imallañam pawamusqa? Yakullaña, manaña yawar tukururaña cuerponmanta, totalmente maltratasqa, totalmente ñutu cuerpo hinaptinqa manaña yawarninpas kanmanchu kara. Yakullañas sutumunman kara, hermanoykuna. Entonces chaynatam Señor qamrayku, ñuqarayku, Señor wañura cruzpi chakatasqa, amados hermanos. Chaymi ñuqanchik, hermanos, chayta nichkan discipulonkunata, todas las vecesmi qamkuna kay cuerpoyta yawarniyta participankichik o mikuykunkichik. Entonces ñuqanchikpas kay tarde, hermanoykuna, ari ñuqa hermanonchik pastor León nisqanpi hina, ari hermanoykuna, mana Santa Cena tomasqa mana pasakuchwanchu, sino Santa Cenarayku maymanpa rinchik. Amén. Amén, hermanos, icha mikuyraykuchu, icha mundonraykuchu, mana ñuqanchik hamunchik, Señorninchikpa cuerpon yawarnin participaykunanchikrayku hamunchik, hermanos. Amén, hermanos. Creenkichu mana yanqachu? Manamiki, hermano, Señorpa cuerpon yawarnin mikuykuqmi hamuranchik, hermanos. Chaynaqa, hermanokuna, Diosman kachun gracias. Entonces, uyarikunchik suficientemente Diospa palabranta, y chaynaqa kuyasqay wawqi paniykuna, Diosman ya kachun gracias. Y chaynaqa, hermanos, kaypi hermanonchik siervo kachkan, hermano siervo Pastor Leoncio, y chaynataq hermano Pablo Lucas, ministro. Bueno, pasaykaramuychik, vamos a orar este pan papayaqachu listo ya? ¿Ya está listo? Pastor local. A ver, hermano, pastor local, hermano Santiago. A ver. A ver, hermano Ismael. Amados hermanos, ¿verdad? Sumaqta tiyaykuychik. Amén. Pipas rimachkanqañachu. Copata chaskiykunkichik, tantata chaskiykunkichik, orakunkichik, hermanoykuna, manam kayqa ñaqa palabra risqanchikpi hina ya por costumbrechu ni imachu, sino Señorninchikpa cuerponmi, yawarninmi, chaymi creynikiwan, iñiynikiwan tomaykunkiqa, hermanos. Entonces, hermanonchik Pastor Leoncio tantapaq orakunqa. A ver, hermano Pastor Leoncio. Ahí está, papá. Bendícelo, papá. Bendícelo, hermano. Va a bendecir. Y un copa copa, allá. Ya, papá. Ah, hermano, pasa. Ya. Y vamos a bendecir, hermano. Padre Celestial, amado Padre, papito lindo, Dios mío, qamman kachun gracias. Taytay qampuni bendiciy, taytay, kay galletamanta ruwasqa simbolizan, taytay, cuerpoyki. Chaynataq, taytay, kay uvasmanta, uvaspa zumonmi, taytay, simbolizan yawarniki, Señor. Yawarnikita, taytay, kay momento kay siervokuna bendeciykunqa. Chaynataq, taytay, kay cuerpoyki yawarnikiqa, taytay, ñuqayku kaypi qalay qalay churikipaqmi, taytay. Y kunanqa, taytay, quedanqa bendecido kay cuerpoyki yawarniki, Señor. Gracias qamman kachun, Padre. Qamman kachun, gracias, amado Espíritu Santo. Papito lindo, gracias, Señor. Kay cuerpoykimanta yawarnikimanta, Señor, gracias. A ver, hermano, churaykuychik, hermano. A ver, hermano pastor, hermano, hapiykachiy, hermano pastor Leoncio. Ahí está. Ya. Ya. Ahí está, hermano Orlando. Ahí está, hermano. Ya, papá. Más. Ah, ya. Sí, sí, sí. Aleluya. Amén. Aleluya. Ya. Un mes, ¿no? Y ahí está. Ahí está. Tú mismo. Pastor Pedro. Ya. Ya, ya, pásale. Pam, pam, baje, pam, pam, baje. Ya. Amén. Amén, hermanos. Amén, amén. Dios me gracias. Entonces, Dios se da, o sea, se lleva cuerpunta y yawarninta, mikuykunapaq, hermanos. Amañam parlakuykanqachu, amañam kanqachu chaykunapi montón montón parlakuchkankichik. No, hay que tomar con algo seriedad, algo Señorninchikpa cuerpunta. Mikuykusunchikqa ama desordenpichu, sino en orden. A ver, hermanos jóvenes, chaypi parlachkankichik un montón, hermanos de banda, no hagan desorden, papá. Miran acá, no hagan desorden. Ya, órense, hermanos, chaskinkichik Señorpa cuerpunta yawarninta, hinaspaqa orakunkichikmi, hermanoykuna. Entonces, hermanos, Señor mankachun, gracias. Y amados hermanos, ari ñam ñaqayriykuranchikña, manam wawamanpas mallichkanaykichikchu. Manataqmi servinakuqpas mana casadoqa manam tomanmanchu, sino casado. Entonces, hermanoykuna, Dios mankachun, gracias. Chaynaqa, takisunchik kuruta. Aleluya. Vamos a cantar, hermanos reyes. Aleluya. Sinaykipim kachkaniku, huk sunqulla Jesuslla. Rantinkupi wañusqayki, yuyaniku salvaqllay. Llapayku, llapayku, yuyaniku Jesusllay. Aleluya, sí, Señor. Padre Santo. Llapayku, yuyaniku Jesusllay. Aleluya. Qamllamanmi llapallayku, yuyaykiku kuyaqllay. Llapayku, llapayku, yuyaykiku Jesusllay. Aleluya. La sangre de Cristo tiene poder, tiene poder, tiene poder. La sangre de Cristo tiene poder. Aleluya, sí, Señor. Cristo y mi poder. Cruzpim Jesús wañupuwan, kuyayninta riqsillanaypaq. Cruzpim Jesús wañupuwan, kuyayninta riqsillanaypaq. Salvawaspam wañupuwan, chaymi kuyani tukuy sunquywan. Salvawaspam wañupuwan, chaymi kuyani tukuy sunquy. Cruzpim Señor wañupuwan, kuyayninta riqsillanaypaq. Cruzpim Jesús wañupuwan, kuyayninta riqsillanaypaq. Salvawaspam wañupuwan, chaymi kuyani tukuy sunquywan. Salvawaspam wañupuwan, chaymi kuyani tukuy. Sangre de Cristo tiene poder. Sangre de Cristo tiene poder. No hay otro sangre de Jesús. No hay otro sangre como de Jesús. Sangre de Cristo tiene poder. Sangre de Cristo tiene poder. No hay otro sangre como de Jesús. No hay otro sangre como de Jesús. Y Cristo tiene poder. El cuerpo de Cristo tiene poder. No hay otro sangre como de Jesús. No hay otro sangre como de Jesús. Sangre de Cristo tiene poder. Sangre de Cristo tiene poder. No hay otro sangre como de Jesús. No hay otro sangre como de Jesús. Cuerpo de Cristo tiene poder. Cuerpo de Cristo tiene poder. No hay otro cuerpo como de Jesús. No hay otro cuerpo como de Jesús. Aleluya, sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Bueno, makikichikpiña kachkan Señorpa cuerpo yawarnin. Entonces, vayan orando, hermanos, vayan orando. Ama sino órense, órense, hermano, oran. Señorpa cuerpo yawarnin participanapaq. Cuando ñuqa nisaq mikuykuy tomaykuy niptinchik, niptiykum mikuykunkichik tomaykunkichik. Manaraq nimuptiyqa manam riki, hermanos. De repente tomaruwaqchik chaycha o mikuruwaqchikpas. Cuando palabra leiptiymi, hermano. Amén. Entonces, Señor kachun, gracias. Hermano Pastor Víctor, Quichua no por ahí, ¿quién tenía? Quichua te presta papá. Sangre de Cristo tiene poder. Sangre de Cristo. Aleluya, más. Sangre de Cristo tiene poder. Sangre de Cristo tiene poder. No hay otro sangre como de Jesús. No hay otro sangre como de Jesús. Cuerpo de Cristo tiene poder. Cuerpo de Cristo tiene poder. No hay otro cuerpo como de Jesús. No hay otro cuerpo como de Jesús. Cruzpim Jesús wañupuwanqa. Mana wañunallaypam wañuspanmi niwarqa. Qampaqpuni wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa. Qampaqpuni wañupullayki. Jesusninmi kawsaripun. Wañuytapas vencispan wiñay kawsakunaypaq. Kawsay ñuqallaywan niwaspan wiñay kawsakunaypaq. Kawsay ñuqallaywan niwaspan. Señorninmi wicharipuwan Diosman kutipullaspan ñuqaraykum ripullan. Taytanmanta mañapuwanmi ñuqaraykum ripullan. Taytanmanta mañapuwanmi. Jesusnillay kutimuptin y paywan tinkumullasaq. Haku nimuwaptinmi ciellomanña pawarikusaq. Haku nimuwaptinmi cielomanña pawarikusaq. Sunqullaypas kusikuyman llimparisqam ripusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkaripusaq. Aleluya, sí, Señor. Aleluya, Dios mío. Cruzpim Jesús wañupuwan. Mana wañunallaypaq wañuspanmi niwarqa. Qampaqpuni wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa. Qampaqpuni wañupullayki. Jesusninmi kawsaripun. Wañuytapas vencispa, wiñay kawsakunaypaq. Kawsay ñuqallaywan niwaspa, wiñay kawsakunaypaq. Kawsay ñuqallaywan niwan. Señornillay wicharipun, Diosman kutipullaspa, ñuqaraykum ripullan. Taytanmanta mañapuwani, ñuqaraykum ripullan. Taytanmanta mañapuwan. Jesus nillay kutimuptin, paywan tinkumullasaq. Haku nimuwaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Haku nimuwaptinmi, cielomanña pawarikusaq. Amén. Ichapipas faltan hinaspa kay pulpitomanña asuykaran. De repente cocina maypipas quedaronmanmi. A ver, hermano, kaymanña asuykaramuychik. A ver, ichapipas quedaron. A ver, hermanos, ichapipas quedaron. Pipas quedaruspaqa, hermano, kaymanña asuykaramuchun. Bendiciones. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Icha chay chaypipas faltan, hermanos, faltaspaqa kayman pasaykarami. Aleluya. Ya no, hermanos. Sirve, sirve, hermano. Sirve el pan. Ya ocupo más. Aleluya. Amén. Amén. Tantayaqkunapa Diosninchikpa palabran kaynampata. Al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús la noche fue entregado, tomó pan y habiendo dado gracias, lo partió, dijo: tomad, comed, esto es mi cuerpo, que vosotros es partido, haced esto en memoria de mí. Tantayaqkuna orakuykusunchik. Altochaman huqariykuchik tantaykichikta. Padre Celestial, amado Papito lindo, Dios mío, gracias qamman kachun, Taytay. Kay cuerpoykitam, Taytay, kay tarde pasipaykuchkaniku, mikuykuchkaniku. Taytay, misaykipi tiyaykuspam, Taytay, mikuykuchkaniku, kay cuerpoykita, Taytay, astawanqa qamya, Taytay, cada uno churiykita bendeciykuy, Padre. Gracias qamman kachun, papá. Gracias, Papito lindo. Gracias, Todopoderoso. Amén y amén. Tantayaqkuna mikuykusunchik, Señor Jesuspa sutinpi. Amén. Chaynata hermanos, copayuqkunapaq Diosninchikpa palabrannin kaynampata. Al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Asimismo tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: Esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que bebiereis en memoria de mí. Así pues, todas las veces que comereis este pan, beberéis esta copa de la muerte del Señor, anunciáis hasta que Él venga. Padre Celestial, Padre Celestial, amado Papito lindo, Dios mío, Taytay, qamman kachun gracias. Taytay, yawarniykitam Taytay participaykusuniki kay tarde. Astawanqa Taytay, siempre huchallaykutapas perdonaykuspayki Taytay, qampuni kay yawarniykiwan Taytay mayllaykuy. Kay yawarniykiwan Taytay astawanqa kallpata hapiykachiy cada churikiman kallpayuq kachunku espiritualmente. Taytay, qampuniyá astawanqa kay yawarniykita Taytay cada churikiman sirviykuy, Padre. Qamman kachun gracias. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Buenos copayaqkuna Señor Jesuspa sutinpi tomaykusunchik, hermano. Tomaykuy. Aleluya. Aleluya. Amén. Diosman kachun gracias. Chaynaqa, hermanos, Dios palabra nin kaynapata. De manera que cualquiera que comiere este pan, bebiere esta copa del Señor indignamente, será culpado del cuerpo del Señor. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo, coma así el pan y bebe la copa. Porque el que come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio come para sí. Por lo cual hay muchos enfermos, debilitados entre vosotros, muchos duermen. Si pues nos examinásemos a nosotros mismos, no seríamos juzgados. Oraremos, hermanos. Tukuy orakuykusunchik. Manaram despediwanchik, hermanos. Manaram. Punkumanta atacaykamunchik. Manam despedikunchikraqchu. A ver, hermano, huk visitakuspayki, manam lado churaspay pasakunkichu, mana gracias nichkaspachu. Ya, oramos. Padre Celestial, amado Papito lindo, Dios mío, gracias. Taytay kay cuerpoyki yawarniyki pasipaykusqaykumanta, Señor, gracias. Papito lindo, Dios mío, gracias, Taytay qanman kachun. Amado Espíritu Santo. Papito lindo, Dios mío, gracias, Taytay. Ari mañakamullaykikum, Taytay, kay diferente lugarman kay wawqi paniykunapa riykunqa, gracias. Qanman kachun, Padre. Gracias, Papito lindo, gracias, Todopoderoso. Bendiciones, gracias por Aleluya, acompañarnos. Ya aleluya, nos vemos santo, la otra santo. semana, Amén la fiesta y espiritual en amén. Yauli. Bendiciones, bendiciones. Gracias, hermano pastor.